Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras madihita sarudna. Andorang sota mulai perminggu tadi manuguton. Martang yang naohom maida. Amin. Tapuji matuhata mari dehide buku ende nomor sia ayat sada 2 dohor ayat onom.
mari tehite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah, huhaholongi do hajojongan ni bagasmu, dohot asonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Di papatar hodo dirim mari tehite hatami. Nang dohot dohami di halomoan roham mari tehite. Sian panesami di dosa nami. Atong papatar ma dirim turohanami. Asa hutad dahami ho. Jala hasa hutang yon hami soharam ni anakmu. Jala hasa ujalo hami tondi perbadia, mari tehite anak aholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Uriani Tuhata, tangau kamu ma pati ni debata, ima pati paduahon dohot lapatan. Pati paduahon. Dang jadi ganonommu, jala dang jadi sumanommu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi di nabagas aek, na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon, manang siolowan, dia dola patani, oddo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani. Jala dang jadi oloan begu, manang ulpuan ni hadatuon. Jala dang jadi posroa di ugas omitan. Atong rak magido gogo mahita tutuhata debata, laho mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amin. Tungasai dosamu laling malumho, laling ahormu danai. Ayas dohona saksak bajumi, nadiahormu danai. Iyas ngalunho, di bangunan itu.
Ajum songon hapasi Agia sodi bai mudari Tatopo di madu sata nagodangi di adopani Tuhatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marite hite sian pangalosen nami di patikmu. Ima marite sian tubuh-tubuh ni rohan nami. Naroai. Nang sian pakatan nami na soture. Rodi di pangolon nami di isap-isap ni rohan nami. Natama si tutu doha ona ukum mami. Alani dosa nami i. Alai natar sosol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham dihami. Ale debata nami. Pardengkan bahasa jala parasi roha doho. Alani anak aholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di perbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran. Dohot abadiaon. Gabe sahat ami tuangoluan na sora sudah. Na pinarbaga-bagam dia kana porsea. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Abige mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita obar tu akka dosata. Jala dang dibalasot tu hita obar tu hakka ajahotota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Asa ngapon ma debata na digijang. Amin. Sesaon narasa
Yani tuhata, tabigima hatani debata nagabi turpu di minggu, dung paduahon Epipanias. Natar surat di panurirang Johannes, bidu 2, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat 10 sada, tah jahama marsikat sore. Dungi patulu harion adong mana barbagas di hutakana, na di luat Galilea, jala disima inani Yesus. Alai dohot ma Yesus rapon akasisena, ipio tu pestai. Jadi dung hurangan anggur nasida, ninna inani Yesus mamando ibana. Dang adong anggur di nasida. Alai nina Yesus mamando ibana, madua hotuao inang, dang do pero tikiku. Dungi ninna inana ima mando akka parobas. Manang dia dononna tuhamu pahen hamuma. Alai mangihuton adat parburion di halak Yahudi, adong madiri disi onong gusi, udun bat, sia-sia dua ro ditulbot. Dungi nina Yesus mamando nasida, gohi hamuma akka gunsi hon aek, jadi go si tutuma di bahen. Los didok muse tu nasida, tahui hamuma siani, dungi buah kamuma tu hidupmuna. Jadi buah nasida ma. Alai didai iduk ni akka parobasima aiki nonggabe anggur jaladang di boto harorohanna ai olan akka parobas nama namui aiki do umbotosa gabe di joma pangului. Jadi nama mandok ibana selalu jolma mengalihon parjolo anggur na duminggan dumpe utong halak asa dilehon na humura. Yaho di peopodo anggur na dumenggan pro dinuai. Ayat 10 sadar manjahas maita. Asa ima tanda na parjolo na binahe ni Jesusi tani kana na di Galilea. Papatahon asangapon nai gabe porsea ma akka sisianna di ibana. Ima sahatna martua do akka na tumangion natani debata jala na upyapsa. Amin. Tidakon maha porseotai songonani na tidakon idongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mando au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sowatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman nanti dimunisi Maria na gabe-gabean siat tondi parbadia andorang soha bubuan idot tuhata na tumaunon na bernit i panguman silatus
nama terpaja do ibana diau pinar silang, na tuat dubano torudung ditanam, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahu tutus yamun di debata Jahoba, amanai pargogo nasoha dudusani, isimai bana pai mulak sogo tutanoon, mahu malak nama ngulu dohot namate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, uria atau pani alak Kristen akan nabadia, doh dia sesani dosa, doh dia taina mando, mulak mangulu dosogu daging ni halak nong mate, doh dia ngulua nasora sudah, amin. Ikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 10 Januari 2025. Sekolah Minggu. Tu hari Minggu tanggal 26 Januari 2025, mulatama permingguan sekolah Minggu, Horong Sada, Horong Dua, Dohot Praremaja. Sude yana kota sekolah Minggu asaroma tu parminggoni. Bona taon. Patu paon ni Huriata do ibadah bona taon 2025 dohot launching tahun transformasi HKBP 2025 di hari Sabtu tanggal 25 Januari 2025 pukul 10.06 WIB. Sude padita dohot keluarga, padita pensiun dohot keluarga, parhalado dohot keluarga, parhalado pensiun dohot keluarga, evangelis HKBP Rawamangun, dewan, seksi, pengurus kategorial, badan audit, yayasan Sinantam, komisi beasiswa, panitia Gerhana Mensen, dohot utusan Ganup Wik 2 halak. Asa madohoti ibadai pinangidoma tusude pungakor asa dohot patu begehon pujia kor di acara bona taoni. Rapot Huria tu hari Rabu tanggal 20 Januari 2025 masuk pukul sia WIB di patupa Huriata do rapot Huria lao mabahas dohot manotopon program dohot anggaran tahun 2025. Sude parhalado parartaon, dewan, seksi, komisi beasiswa, badan audit, panitia Gerhana Mensen, dohot yayasan Sinantam, asa mangarade akabahan lao dibahason di rapat turiai, jala sude peserta rapat turiai asa hadir tepat waktu. Ibadah paborhaton dohot paujakon pareses. Minggu sadarion tanggal 10 Januari 2025 pukul 8 WIB maringanan di gereja HKBP Resort Taman Mini Jakarta Timur. Di patupado ibadah paborhaton dohot paujakon pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Sian Pendeta Bernat Manik MTH, tu Pendeta Oloan Nainggolan STH. Porhat do Padita Resort Pendeta Bener Siburian MTH, utusan Sinode Distrik Situa Sudirman Hutapea, jala ketua parartaon Situa Jackson Pangaribuan madohoti acarai. Songon hamauliateota tu pareses naliling. Tapatupado papungu dana hamauliateon, marhite kotak manang poti nata parade di joloni pitu karejata. Ruas nataba, sada keluarga Gonggom Rudolf Hamonangan Marpaung, Inata Kristin Julaisa Saragi, Rosian HKBP Resort Kramat Jati, alamat Jalan Jati Pakis nomor 10, RT Onom RW 4 Jakarta Timur, WIK
Pulau Asem. 2. Keluarga Saroha Lubabatu Inata Rianti Pertiwi Borusinaga Rosian HKBP Resort Onanggajang Kubang, alamat Jalan Arus Jati, RT 10 Sada RW 5, nomor 10 Tolu, Jatinegara Kaum, Jakarta Timur, Wik Jatinegara Kaum, Jongjong Ma Hamu. Hudul Ma Hamu. Tikting Naing Marabagas, Tikting Paduahon, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagaso Ma William Alfredo Tambunan, Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Ambon, anak Niamata Adolf Richard Tambunan, Nahinan, Tubuni Nata Tince Agustina Boru Pangaribuan, Dohot Oroanna, Bulan Nauli Boru Huta Barat, Ruasni HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur, Boru Niamata Situa Tulus BS Huta Barat, Tubuni Inata Eugenia Boru Siahan, Pamasumasuon hari Sabtu tanggal 25 Januari 2025 di Gereja HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur. Tuhatama nama masu-masu parsaripion nasida, gabe parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi ijoloni tuhata. Ruas namoding. Nah di hari Kamis tanggal 10 Januari 2025, nunga jumolo moding sahalak ama ruas nihuriata Hendrik Persaulian Siregar, umur 50 tahun, inabaluhon ni Inata Yanti Rosdiana Boru Siahan, alamat Puri Bintara Regensi Bolok C nomor 12 Bintara Jaya Bekasi, Wik Penggilingan. Tudean nari hari Jumat tanggal 17 Januari 2025 di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Jumat tanggal 17 Januari 2025, nunga jungolo moding sahala ina ruas nihuriata Ratna Boru Panggabean, umur 60 tahun, inabaluhon niamata Immanuel Pardamean Antonius Siahan, alamat Jalan Taruna Dalam 2, nomor 20 Sada, RT 2 RW 10, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Kayu Putih, Kapling Polri. Tuhatama na mangalehon gogo dohot pangabulion di keluarga na tinarikon na. Pelean dohot aka udut ni buah-buah, tajahama di harotas tikting, nauk pinarade ni huriata, di pasu-pasu debata ma aka barita masa, dohot ulaun aka sipatu paota, paen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata Minggu Sadarion. Amu saluhu taraja
horas madihita dia mukadamang do dainang adorang tolhas hata ni tu hatta di parmingguat ta sadarion jumulo hami patadaw diri di tongah-tongah ta ia hami amanginang ima patita Agus Tapubulon MDip na marhubas nuaing ima gabi ima padita resort di resort Labuan Ruku distrik 10 Tolu Asan Labuan Batu dia makadamang do dainang maselas situturo hanami di bagasatikyon boy rap marsaur hita di parmingguat ta di huriat tahun ya danak tihami ima dua halak inang boru manurung maselas rohaku nakanin urokon siala wingot 5 tahun na salpu rohami tu Jakartaon rap dohot aka padita nasa distrik Pitu Samosir jala siat tonga-tonga ni hitaruas do nama namui hamete na mengalih fasilitas penginapan di Jonok Turawa Mangunon jala ditiki di Samosir rau siak kita ruas dohot nama dukung pelayanan nami di Samosir. Olaku WA ruas ni huriata di son dakolau dok kuarna pitor diurupi do huriata amang urupi hamajo huriata ay dangarong bangkuni gereja ni di Huriaon ay papan dangarong tinggal dope bangkuna ba mauliate mari tu hatta anong go piga-piga gereja nang di urupi nasida satu na pacong jokon gereja sian papan gawe gedong betu jadi sat tong-tongan ni Huriato to amanginang na mangalehon panupahion di pembangunan ni Huriat tadi Samosir. Jadi hangko hamin wain dang di Samosir be nunga di Labuan Ruku. Sahuta mahami dot pad di tata Johnny Rumah Horbo. Nasida Labuan Ruku 2 padita rasot najui ba hami Labuan Ruku saya ma. Maselas rohaku di parjupangata di bagasatikyon jalan maduk mau liate gudang do rohaku tutuhani boy hami pararaton hatan itu hatta laos maduk mau liate tuhamak ka ruas ni huria na parsidohot marupahi di pembangunan ni huriata di pelayanan nami di Samosir. Jadi amanginang irumben na upangido tu amang padita rasota ala topet hami adong ulaon adat pamasmasuon di bere nami di Cibitung. Ima di Cibitung laos pinangido ma pema juau marbarita nauli saheli amang di Huriat Taraumang irum na gugur hakku amang inang di baga seperti kianon marsaur hita delakku madok moliate tuhamu nang manupahi pelayanan nami di Tiki di Samosir dang horas sehari ngapiga huria naung ditupai hamu ba mangiro hami tong di pelan nami na mangit muse
asing do resot labuan rukun sian resot akka nadi huriat HKBP mulu resot somalna sabunganna nebel gado huria inganan hapianna ale mulu resot labuan rukun sabunganna 47 kakado jala nungalam morum se ruasni huria ayar mana pidda arung mana modding bagabi moruma tahunon statistik ni huriatta alai bamolate ma ditu hatta nangpe met alai boy gabe sabungan ni resort jala namasai menarik itu di resoton anggo HKBP Labuan Ruku 50 meter ma nungarong di sekolah pesantren jala di jolo di garejai dang halak kita akka tungata naso sahapor siaw do alani mardong manon tu hatani debata di bagasatikyon mulununga tajalo tupal hati goran dot hamuliau nasi Tuhani ahado si patu paotta songonima partinadan nami di tonga-tongata di amok kadamang dot dainang salinay madohron nami tu hita horas madihita saluhutna martangi yang mahita dami ni debata na sumurung sian salut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin hatani tu hatta barita nauli di minggu ta sadarion iman namar goar minggu na paduahon dung Epifanias dienet mai sian buku panurirang Yesaya bidu 62 ayat sada rodi ayat 5 ujahama di tonga-tongata alani Sion dang tarbainau sip jala alani Jerusalem dangoluau poponan paima besar hati goranna songon sodang ni matani ari jala hatuonna songon sulu-sulu namar si gorgor jadi idauni akka bangso parbegu ma hati goranmu jala saluhut akka raja hamuliaunmu jala ikon manggoharon guarnai baru ho si pabuaon ni pamangan ni Jehovah jadi gabe tupal hamuliaon maho di tangan ni Jehovah jala tupal harajaon di tangan ni debatam dang be guaron ni halak ho na ditadikon ho jala dang be dohonona tutanom halongonan ai guaron maho hasoloan ni rohaku doho ibana jala tanomi naung marharaja doho ai lomodo rohani Jahuba midaho jala marharajan tanomi ai songon rikot ni doli-doli mangaririt na barbaju songon ni do rikot ni akka anakmu mangaduliho jala songon yasni roha jala songon lasni roha ni panguli mida nani yolina songon ido lasni roha ni debatam mida ho ido sahatna huria ni tuhatta nani haulongan di bagasan Yesus Kristus tuhattai konteks turpuk tahun ima dung mulak bangsa Israel sian habuangan Babel
dinamulaki nasida amanginang dihirim rohana sida naing ma sonang rohana sida jupangan nasida ma akka haulion jupangan nasida ma hademahon di tonga-tonga ni huta hatubun nasida alai tungmula nasida tidak nasida tarulang dope tanui parek ni Jerusalem pe dang di pauli dope bagas coro parsobao ni bangsoi pe dang di pauli alani amanginang marsak jala tukki rohana sida tarlumobi didapot di jupangan nasida do tadi ima hajong-jongan ni namora dohot napugus alani do amanginang mangido nasida tu debata songon turpuk taon pangidon nasida naeng ma nian mulak muse harajaon nasidai songon napinukkan ni opu nasida Raja David to si Salomo alani dipangido nasida tu debata asa debata paulihon jala paulakon sude akka namasa titiki naujui alanido amanginang dipangidon nasida gabi rodo panurirang Jesaya jala di alus ni pangidon nasidai di dok panurirang Jesaya do alani Sion dang tarbay nausip jala alani Jerusalem dang olo au poponan paima besar hati goranna songon sodang ni mataniari jala hatuanna songon sulu-sulu na marsi gorgor amanginang alani Sion takasdo taboto inganan parsobaon ni bangsoon jala Jerusalem inganan nasida laho marsoba mangida nama sai dangga besip jala poponan panurirang Jesaya di pasahat nasida do hatan itu hatta tu bangsoon laho pangoluhon pakirimon nasida muse asa unang gabe mandate hamu amanginang hidup orang beriman harus hidup di dalam pengharapan pengharapanon pakirimonon dipatudos mai songon sao molo sao ima jangkar molo jangkaron didabuhot tu laut tu dasar laut kapali hot mai ahape namasa hebe-hebe manang angin alogo nagugo dang boy mangalonokon ima kapal nadi nang tertancap jangkari songonido amanginang hita dibaga seperti kianon tutu gudang do nanaing masa nanaing adupat di tahun 2025 tarumobi taida do nuaing ate di Portibion di negara Los Angeles matutung sa
sahuta ate, sahuta madohonon, matutung. Naso pakirimon ni rohana sida masai, wasa bui tutu songoni masa. Anggo nasida di tahun 2025 rohana marsonang-sonang do. Halep toroma api matu laho pasudahon hutaon. Sude tumatangis. Alai mulu hala Indonesia gudang ma nama posting, gudang ma nama dokon. Ala niomai ninate. Lawa buat konten asa adong cuan nah itu ala Indonesia te. Mulu ala Indonesia adong nama asa di dongan nah bagabe cuat do dietong ibana ya te. Ima mulu ala Indonesia. Ape dongan na ngatu matangis bahita pe ta posting do ta bain viral asa dapat cuan. Ima amanginang. Jadi dakta boto ahanaing masa. Alani kita harus berpengharapan marpakirimon na mangolu songon bangsoni Tuhani dipangidohon unang tukki unang madate rohana sida arong do Tuhani dang sip jala poponan Tuhani marnida nama saon. Dan gabi ohom sabing Tuhani marnida bangso na niasian na. Sion debatado na mabain inganan parsobaw na sida. Debatado na pajongjok ko ni marhite Raja David dot Salom. Alani yamanginang danggabi sip jala peponan Tuhani. Alai pengharapan nanaing idaun nasida. Bisar hati goranna. Songon sodang lima tani hari jala hatuan na songon sulu-sulu na marsikorkor. Hati goran dohot hati goran ni Tuhani dohot hatuaon na nungatai daya manginang di turpuk epistel tanak kanin hamuliaon dohot hati goran ni Tuhani di patari daod do sude marnida akka namasa di hutakana nama pesta na hurang anggur na mulai jolmai mulai panik na punasa pesta pe nunga busi saun songo dia nama pestaon alai di boto Tuhani do jala di patari dahon debatado hati goran dohot hamulion nei gabi sudi marnida pabahenan ni Tuhani songon sulu-sulu na marsikorkor do hati goran di Tuhani dia akan menyala idaun ni sudi bangso do hamulion ni Tuhani jala papataron ni Tuhani do tuhita nunga taidai muse amanginang di bagasan Yesus Kristus Tuhatta ibana narotu portibion papatarhon hati goran dot hamuliaon ni Jahuba gabi tatadda Tuhani namar mulia jala na di bagasan hati koran. Alani ahado neng dohono ni turpuko tuhita. Gudang do amanginang gabi sip
jala poponan hita ngata paida-ida papahenan di debata di bagasan ngulutta boy hita tolhas tahun 2025 on dangalani hatawotta alani hati goran dot hamuliau ni debatado na di papatar tu hita alani dang tarbain hita sip jala poponan ikbarita honotta do ima hamuliau ni Tuhani nakanin udokon huriatta lawan ruku maringanan dada dihaliangi akar wasta alai akan aso sahapor siau dodotita mulu pagi-pagi ba nagudang mamulus beregon halakumma sejulu jauh ai jauh resort ipinggir dalat do jala dangar pagarna jadi molo nasida sipata lewat olodo ala di jolo jawon mangga olodo aka santri nasidaon ipajakito manggai ipabuati manggai jadi kaya hami mangalang mangga nasiwat to niyate ay ngaju mulu akka nabardelen disi imam mabuat jadi titikiwi baru ojak dope hami disi onak kubereng ima ingaran ni huriaon ahama bahenokku ay mulu bahenokku anon gabe ribut ma hape ngaso orang dison jala songo dia masa tebalas rohani nasida tu huriat taun alani do amanginang mulu pagi-pagi manugut nei ngaubuan panggu songo delaku olahraga jadi ugis-kisi ma delen tu pesantren ugis-kis narabbaunian rabbahian hubua mapanggu ugis-kis ma anggo parjolo nai biasa-biasa do di berkalakon biasa-biasa alai dung ias usua musai bunga di pinggir dalanon jadi mulu manogot asal mengkis-kisau di pinggir dalan ini sudah mahalakon mari pak mari akasantri nope di gora do iba akasantri nasida di gora las situtuma rohana sida 50 meter sian jauh sian ingaran ni gereja on dalan nai yasma pinain ido naik do honok papataron ni hamuliaon ni Tuhani asa ditadda nasida asa dohot nasida marnida hamuliaon ni Tuhani dang gabe marsigorgor rohana sida hola mangida silang ni tuhattete alain waing nunga labok na sida ngalas rohana sida dakke adope masa songonon ujalohami jadi mulu rohamu tu lawan ruku idau muna mesi nunga akataman bungan waing ubek kami di jul ni gereja jala ruas taipe ngaidok nasida beh ngai raso taman ere nang padita gereja tahun di bek kamu ni nasida ima manginang
kita harus menunjukkan apa yang bisa kita lakukan untuk memuliakan Tuhan. Unang sip, unang poponan, ay gurang do hitaon ala nunga di jona aman, gawe hohop pita te. Dangolo hita berbuat, dangolo hita mabain naringgan bohama asa ta patar hamuliaon dot hati goran itu hani. Mulau atar ringkas doa manginang majaha surat kabar apalagi mulu adong atta mutasi ni halak kita te. Di internet saya mulu buka komputer pitor jolo ubereng do aka info terbaru di internet. Ubereng mesi aka mutasi di aka instansi ubereng ma dang piga BHP hami halak patakon syuton Kristuson nabui gabi hudul di hudulan naung adong di pamaret taon tak piga be buasa songoni gabi merosot amanginang buasa gabi hitado mabain gabi menimbulkan masalah te ulak kubereng sian na di pecat welu ma halak kita nina ujaha ma beh akau do ape buasa gabi songoni hami syuton Kristuson buasa dang tapapatar hobbe hati goran dot hamuliaon ni Jahuba buasa oleh nasib kita manginang tidak peduli tidak mau lagi menunjukkan hidup kita untuk memuliakan nama Tuhan. Jodoh hita gabi hita do naing dipasangap naing marmulia di tanoon alai Tuhani dan gabi marmulia tabain. Alani jauh-jauh ni terpukau tu hita ikon bergerak do hita unang sip unang poponan ikon barita honot tado barita naulion naung tajalo manginang marite aha marhite pabainatta asa saluhutna aka bangso marnida tu hatta namar muliai napaduaon amanginang budo taidan waing seturpukon nadipai baru debata bangsona dilehon goar naib baru on sileleon ni debata gabe di pauba debata ngulu ni bangsoon bukan lagi tanah tandus, bukan lagi bangsa yang terasing, tetapi bangsa yang sudah dikenal. Gabi sudi jolma marnidatsa. Dang halonguna be guaron ho. Alai hasuluan niro hakku do ibana. Jalatanomi naung marharaja ho. Ailomodo rohani Jahuba midaho jala marharajan tanomi ima tuppal hamuliaon nadilehon debata tuhita di pauba debata ngoluni bangsoon siat tano halongonan sian bangso na terasing naso ditada bangso salut bangso alain waing taida ma amanginang pardalanan di bangsoon nunga di pauba debata
gabe bangso na tarbarita bangso ni debata bangso nagok akka nabuy na sida mangan dohot marparbui sa luhut akka suasana tidak lagi menjadi tanah tandus. Allah yang memulihkan debatado na pamulihon paubahon akka ngulu nasida jala nasida penwaing nunga di pauba nasida rohana gabe tu goarnai barui manwaing di dapoton nasida mulu tajalo goarnai baru totu marhite guaridon waing amanginang ta pauba rohatta asa debataro na mangale pai baruo ni amanginang alani amanginang ikut tu ibadah du hita nuaing laho pasahaton ngolutta mulut tano halongangan nuaing bagasta jala nuaing dang tarbarita hita ikon debatado mangalehoni alani ikon rode hita tu tuhani amanginang asamu basudi unang gabi tatadikon ay dukpe dioloy nasida jala di pauba nasida ngoluna dioloy nasida patik ni tuhani gabi tano na tinggan banwaing bangsoon alani amuak kadamang do dainang asamuba ngulut taon dang be tano halonganan dang be gabe so tarbarita ikon tapasahat ma ngulut ta tuibana ikot tuibana do hita ro asa ibana sogot pamulihon ibana do na mangalehon ima hasonangan di ngolutta napatuluhon amanginang na parpudi tatadda ma holong ni rohani tuhani tubangsoon patuduhon holong ni rohani tuhani nabalgai tubangsoon didok ay songon rikot ni duli-duli mangaririt na berbaju songon ido rikot ni akka anakmu mangalului ho molo doli-doli mangaririt na berbaju totu tarot tohod di jala patuduhon holong ni rohana di patuduhon las ni rohana di tu na berbajui jala naeng ma baheron na duminggan tu na berbajui dipatudus don waing turpukon debata na totong marsigor rohana laho patuduhon holong ni rohanai tuhita debata setia pada kasih dia mengasihi umatnya Tuhan tidak meninggalkan alai didapoton Tuhan itu bangsoi songonima gubaran ni ngulu di bangsoon na di gubar songo duli-duli na mangaririt na berbaju songonima Tuhani na makahologi hita saluhutna amanginang alani molobulak pihita sian bagas joro di tuhat taon tahtiup ma balga di holong ni rohani debata natotong mangalehot tuhita jala omma mangalehot tuhita pos ni roha dina mangula kaulot tahita dina mangadopi akan naing masa sogot siarupatta di tahun 2025 on taingot ma
kasih setia Tuhan kekal, kasih setia Tuhan abadi. Alani songon lasni rohani pangoli mida nan yolina, songon ido lasni rohani di bata mida ho. Mol las rohani Tuhani mangida ho. Totu las marohatta. Jala digohi posni roha mahita maddalani ari-ari ningolutta. Debatama nama masu-masu hita. Debatama nama ngalion lasni roha sugut tingolutta laho maddalani tahun 2025. Amin. Martang yang mahita. Ali di bata jahuba amanami mau lihat tema Tuhan di pasar rohanami. Nungau jalo hami barita nauri napa hotor rohanami Tuhan. Lau maddalani tahun 2025 nungau ida hami Tuhan. Marsika sorin akan masa di Portibion. Tarlumobi akan masa di ngolunami. Upasatai matuho Tuhan. Di bagasan pakiriwan na mangulu mahami. Manang hape na masa. Dang nagabi ganggu rohanami. Utiop hami do belgani holong ni roham. Natotong madungani hami. Ale debata. Nungau bigi hami nasa titing ni huriam. Akan namaragam na masa di tunga-tunga ni huriam. Tuhodo pasaton nami Tuhan. Pasu-pasu maisa luhutna. Di ruas ni huriam. Na naing marsakap naing marbagas. Pasu-pasu ma parbugason nasida tujulan dari Tuhan. Bain ma gabe rumah tangga. Na berbahagia. Rumah tangga nagok dami dohot rumah tangga namarlas ni roha sugut. Asi maruham Tuhan. Nang dia kasakap ni huriam nanang patupaun aka program di tahun 2025. Tuhodo pasaton nami asatotong ma pasadaw muroha dohot aka pikiran nami. Asa nanang sihatan nami di program di tahun 2025. Bui sauti Tuhan. Asa bui paenon nami Tuhan. Dalam panugnoguon di ruas ni huriam. Ale Tuhan debata. Nang dia karuas ni huriam naung manadda balga ni holong ni roham. Akka pasu-pasu na sekoi Tuhan dihirim rohanami. Asimaron Tuhan. Diaka ruas ni huriam naung pasahaton si hamunaton na marhite huriam ale Tuhan. Jala si pakyon ni huriam lau pararaton harajaunmu di tengah-tengah di Portibion. Asimaron Tuhan saya tabay ma aka pasu-pasumi di tengah-tengah di ngulu nasida. Saya pasu-pasu ma Tuhan sude aka keluarga nasida. Homa na patongoton aka lasni roha. Homa na mangalehon aka pasamotan di pardadani ngoluna Tuhan. Mangido hami tuho Tuhan. Asi maroham di hami aka ruas ni huriam. Saya dongani mahami. Manang di dia pe hami marulaun. Manang di dia pe hami Tuhan. Mangalakka di pardadani ngolunami. Uloi ma ale Tuhan marsangap mahoro di saling dilingna di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami tuho. Amin. Huriani tu hatta taparade ma bukedeta nomor 270 sadalos tapapunguma peliatta. Pelian napa duahon. Jesus Tuhan ku rajai mawon
so Jesus do petohapni Wana susah antok tong rotua Tong dosai asirohana dia Sai tong disesa dosaku sude Tatang yakon ma peliata. Ale de bata amanami na di banua gicang. Odo haroroan ni saluhu sileu nadinggan. Dohot nasa uli basa na maliutus. Hupasat hami ma sian na nileu mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam. Dohot di portibion. Buhai ma rohanami. Marhite-hite todim. Asalamu tadahami. Gudang ni silelemit uhami.
Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi banua gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai roh maharajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon songon nadi banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama puhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama puhina tuho, jala di pasar humadamena tutodim. Horas ma ihita. Yesus